Ẹ káàárọ̀, a kú ojúmọ́. Mo kí gbogbo wa káàbọ̀ sínú oṣù tuntun. Ọjọ́ ajé àkọ́kọ́ nínú oṣù kejì ọdún tí a wà yìí. Irọrun la máa fi lò ó já. Ọ̀nà wa là porongodo. Àlàáfíà, ẹ̀mí gígùn, ìfọ̀kànbalẹ̀, ìbùkún àti ara líle. Èdùmàrè á jogún ẹ̀ fún wa. Àní wá ṣàṣetì. Gbogbo bí a ṣe bá ń lù ú, bẹ́ẹ̀ ló máa dún láṣẹ tèdùmàrè. Alábàárìn wa á wá wa rí. Àní dárìnrìn àjò oṣù yìí. Àṣẹ. Wàyí o. Nínú gbogbo tí a bá ń ṣe, ẹ jẹ́ ká máa mọ ibi tí a máa ganu sí. Nítorí tá a bá ganu síbi tó bá dára, ó lè já sọ́pẹ́, ó lè já sóore fún wa. Tá a bá wá lọ ganu sí ibi tí kò yẹ ká ganu sí, wótòwótò la máa gbà bọ̀ níbẹ̀. Mo gbà á ládùúrà pé ìganu sí wa, ọpẹ́ àti oore ló máa bá dé láṣẹ Èdùmàrè. Tí ní tòótọ́, Àríkẹ́ ni mí. Èmi ọmọ Òkòrèsé, ọmọ Wòyírà kó má bàa rẹrú kẹ́rú. Ó dìgbà.